Wali jaxupï, kunakitixa wali sumaw qullañataki. Tío, ¿akan tiwula utjiti? Tiwula utjipï, kunakitixa jaqinaka uñstxixa ukkhaxa imantasiwa. ¿Utapasti? Utapaxa Pachamamawa. Pachamamatakixa tiwulaxa anupäkaspas ukhamawa. Vicuñasti alpacapäspas ukhama. Jach'a kunduristi jisk'a luritupäkaspas ukhamawa. Tío, ¿jamp'atusti? Jamp'atu, aka ch'uspitjamaw jamp'atux. Aka ch'uspitaxa ukhamaw jamp'atux. ¿Jani jamp'atjamakitixay? Kunjamarak jan jamp'atunis, akaxay, mira. Ra, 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 ra. Acha, pankanak apst'asipxam, qillqañäni. Kunatix jaykayätanxa uk qillqañäni. Amtasiñäniw, aka kunans. Casa. Mayamp arst'añäni. Casa. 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 Jichhaxa akaxa siwa tierra. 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 Aka tierra Pachamamay. Akat amt'asiñäni, aka qillqat amt'asiñäni. Jota. Jota. Mayamp arst'añäni. Jota. Jota. Uka jotaxa amuyasipxätaw, aka kunkitapa jach'a mä qarwitjamaw. Ukat amuyasipxäta. Perdone, tata. Yatichañama uñch'ukiskayäta. ¿Kuna yatichaña? No, no se preocupe. Yo también trabajo en educación. Soy inspector del ministerio. Pero no he venido a controlar nada. Walikiw, tata. Están aprendiendo a leer. Yo les estoy enseñando. Yatichañamax walik sumawa. Quisiera ayudarte. Nunca he visto tanta atención de los chicos, ni siquiera en la escuela del pueblo. Tata, a los niños de aquí, esa escuela no les gusta. Copacabana, seguramente debes conocer. Podríamos ir, quisiera llevarte. No, tata. Copacabana es lejos. Así nomás no puedo viajar. Pero está apenas a dos días de aquí. Te va a convenir. Tengo material didáctico que quiero prestarte. Te va a servir. No, tata. Otro día podemos ir. No, tiene que ser ahora. Yo tengo que volver a La Paz. Tú no pareces pongo. No tienes que estar pidiendo permiso de nadie. ¿Qué dices? No, tata. Ahorita no puedo. Mañana temprano podemos ir. ¿Mañana? ¿A las 5 puedo venir? Kamachis, tata. Kunats wali llakitäta. Wali llakitätwa. Parece que hay una mano negra en el ministerio que está bloqueando nuestros recursos. Y el ministro en persona ya me había dicho que estaba aprobado el presupuesto para este año, para Warisata. Tenemos muchos enemigos en La Paz, Avelino. Eso a mí no me sorprende, tata. Uka qullq janjamakiw churapxirjamäkänti. ¿Y qué vamos a hacer? ¿Parar la construcción? Janiw sayt'snat, tata. Uka yatiqañ utasax jiwasan utasaw. Janiw ministerion utapäkiti. Irnaqäwinak janiw sayt'snati. De todas maneras, Se vienen tiempos oscuros. Jan llakisinti, tata. Arumanxa antisaw qhantsnax. Avelino, suyaskayasmawa. Kunarus jutta? Jumamp jikisiriw jutta, mamita. Jaylliwa mist'awayta. Jichhasti arunaka mist'añ munta. Mä siwsawi arxayt'ama. Pachanakaxa wali mayjawa. Aka pachanakaxa mayjawa. Ukatpi utjixa mallkun pachapa, jach'a titin pachapa. Aka pachasti vicuñan pachapawa. Nayrat pachaxa qarwasa vicuñasa uma uñjatänwa. Vicuñasti achachilanak chikänwa. Ukatpi chuymapar apasipxirinxa. Vicuñanakasti suma taman sarantapxi. Jupanakama yanapt'asipxi. Mä chhijllisipxi. Uk uñjasapi achachilamaxa ay yatiqawayi. Wal jiwasanakataki, sum sarantañataki. Vicuñasti mä suma aruni. Jayllipasti wali suma. Janipiniw armasïtati, Avelino.